Mae gwrthrych mas 60 kg ar blaen garw wedi o'i leddu ar ongl 20 gradd i'r llorwedd, y plan. Y cyfernod ffrithiant rhwng y gwrthrych a'r plan yw 0.3. I ddechrau, mae'r gwrthrych wedi gynnal yn ddisymud. Mae grym sy'n barlel i'r plan ac sydd â maint T Newton yn cael ei weithredu ar y gwrthrych i'r cyfeiriad tuag i fyny ar hyd y linell sy'n argoledd mwyaf. Yna i fyny. Yna mae'r gwrthrych yn cael ei reithau. O wybod bod T yn 15, cyfrifwch cyflymiad y gwrthrych i lawr y plan. Felly, nawn ni hwnna i ddechrau. Felly, dyma beth sydd yn ni. Mae'r plan gyda ni wedi oleddu ar 20 gradd i'r llorwedd. Mae mas y gwrthrych yn 60, felly mae'r pwysau yn mynd i fod yn 60 G, yw'r grym sy'n tynnu fe lawr, tuag at canol y ddaear. Adwaith yr plan ar y gwrthrych yw R. Mae 15, mae T yn 15 yn tynnu fyny. Ni moyn symud lawr y plan, felly ni'n mynd i osod ffrithiant yn mynd lan y plan. Felly dyna beth sydd gyda ni. Mae'r rhan fwyaf o'r grymoedd yn mynd yn paralel ac yn perpendicular i'r plan. Felly ni'n mynd i newid y 60 G yma fel bod dau gydran yn mynd i fod un yn paralel ac un yn perpendicular i'r plan. Felly ni'n mynd i cydrannu y 60 G yna. Felly, mae 20 dyn ni fyna. Felly, mae 90 gradd fyna, felly mae 70 gradd dyn ni mewn yn y rhan bach yna. A wedyn ni, mae 20 yn mynd i fod fyna, achos mae hwnna i gyd yn 90. Felly 20, 70, so chi'n dod â hwnna lawr, bydde dod ni triongl sgwar, a 20 fyna. Felly mae'r 60 G yn mynd yn 60 G cos 20 yn agos i'r ongl. A 60 sin 20 gyferbyn yr ongl. Yr ongl 20 mewn hwnna, cofiwch. Felly dyna'n grymoedd ni nawr yn gwyrdd. Ni'n mynd lawr y plan, felly mae A, y cyflymiad, yn mynd lawr y plan. Felly, yn perpendicular i'r plan, mae R, so felly perpendicular i'r plan, does dim symudiad, felly mae R a 60 cos 20 yn cydbwyso ei gilydd. Felly maen nhw'n hafal. Mae ffrithiant ar i mwyafrif, ac am bod yn symud, mae'n hafal i myw ar, a 0.3 yw myw a R yn 60 cos 20. C tua 165.76 uned. Felly, yn paralel i'r plan, felly yn y cyfeiriad yna, ni'n mynd lawr, felly lawr sy'n positif. Ni'n mynd i gymeryd y grymoedd i gyd yn hafal i MA, ail deddf Newton. Felly 60 sin 20 yn tynnu lawr, minus y 15, minus F yn hafal i 60A. Felly mae 60 sin 20 yn dod yn tua 201.1. Minus 15, minus y ffrithiant yma yn hafal i 60A. Casglu termau, wel casglu rhifau, mae 20.346 yn hafal i 60A, rannu y 60, a ni'n cael 0.3391 metr yr eiliad gwar. Peidwch y talgrynu rhain, defnyddiwch yr gwerthoedd cyfan pan ych chi'n gweithio mas a wedyn talgrynu ar y diwedd. Felly A, y cyflymiad lawr y plan, yn haflu 0.3391. Yn B, mae T nawr yn 350. Darganfyddwch A yw'r gwrthrych yn symud i fyny'r plan neu bido, rhowch reswm dros y chyteb. So os dwi'n mynd i symud i fyny'r plan, bydd yn F neu'n ffrithiau ni'n gweithio lawr y plan. Felly mae'r grymoedd eraill i gyd yn eu llefydd priodol. Mae R dal yn hawlu 60 G
cos 20. Felly, yn yff maximum, cofiwch, yw mewr, a mae yn hafel I beth oedd gyda ni gynnau, 165.76. Felly, chi'n gweld nawr, os ni'n cymeryd y grymoedd lawr ar grym y tŷ lan, mae F maximum yw hwn, ffrithian maximum, mae 201 a 165.76 yn mynd I fod yn 360 I 66 pwynt rhywbeth, sy'n fwy na gwerth y tŷ sy'n tynnu fe I fyny. Felly mae'r grymoedd paralel i'r plan dyn ni yn mynd I ddangos bod y 350 ddim yn mynd I fod yn gallu tynnu y ddau arall I fyny'r plan. Felly na, dyw e ddim yn tynnu fe I fyny. Os bydde y ffrithiant sydd gyda ni den yn mynd I fod yn cydbwyso ar un I fyny, bydde 148.89 dyn ni, felly bydd y ddwy grym yma yn ado I fod yn 350, felly bydde fe'n llonydd. Felly dyw'r ffrithiant ddim y ffrithiant maximum, felly dyw e ddim yn mynd I symud I fyny. Sut o'n I wedi defnyddio yr 60 sin 20 a cos 20? Felly os drychwch chi ar yr triongl sgwar yma, a os cymerau linell yn mynd yn perpendicular, i'r plan, mae gyda ni triongl sgwar, dyn ni mae 70, dyn ni fyna, felly mae 20 yn mynd I fod fyna, ongl sgwar gyda fi fyna. 70, 90 yma, 70 yn mynd I fod mewn yna, 20. Felly beth ni'n neud yw chaso ongle o gwmpas y llun I weld ble mae popeth. Felly cymeryd llinell yn paralel i'r plan, a llinell yn paralel i'r linell wnaethon ni sy'n perpendicular, a chi'n gallu gweld nawr mae 20 gyda ni mewn yna. Felly'r 20 yna, gallech chi fod wedi gwneud sin a cos 70, ond gant y 20 sydd wedi cael ei roi yn ni, ni'n mynd I sefyll gyda'r 20. Felly, lawr yn perpendicular i'r plan a paralel i'r plan, galw'r linell sy'n paralel i'r plan yn F paralel a'r lun sy'n perpendicular yn F perpendicular. Felly mae'r un perpendicular a'r paralel gyda ni. A os nag ych chi'n siwr nawr, ar un sy'n perpendicular yn mynd I fod yn 60 cos, achos ni'n agos, a'r un paralel yn mynd I fod yn 60 sin. Os newn ni triongl sgwar yma, gyda 70 a 20, a F paralel yn y fyna, felly beth sydd gyda ni nawr yw yr triongl yma sydd dyn ni draw fyna. Felly 70, 20 a'r 60 yn y fyna. Felly'r F paralel sy'n mynd I fod gyferbyn y 20 a'r F perpendicular sy'n mynd I fod yn agos i'r 20. Felly o'r triongl sgwar, gallech chi fod I wneud yn y fyna, bach yn fach. Mae dyn ni F paralel dros 60 yw sin 20. Sin 20 yw gyferbyn dros hypotenuse. Lluosi ar 60 gradd. Felly mae'r F paralel yn mynd I fod yn 60 sin y 20. Ni gyferbyn. Mae fe yn cyfateb i'r linell hyn, os chi'n moyn wneud ar hwn, neu'r linell yna. Neu tynnu llinell gwbl ar wahân. A mae'r F perpendicular wedyn yn agos dros hypotenuse yn rhoi cos 20. Felly mae'r F perpendicular yn 60 cos 20. Felly mae'n holl bwysig amser chi cydrannu grym bod chi'n gwybod beth yw'r ongle sy'n ble yn y pwynt lle chi'n mynd I cydrannu. A wedyn ni, naill llai, chi'n cymeryd i'r un sy'n agos, sy'n dros nesa i'r 20 yn cos 20, a'r un arall yn sin, neu chi'n neud llun gwbl ar wahân. Felly chi'n naill llai defnyddio hwnna, a bod chi'n gwybod sicr pa un sy'n ble, neu chi'n lleid triongl arall I weld yn ble yn gwmws
ma'ch grymoedd chi. Achos os ych chi wedi cydrannu yn y llefydd anghywir, chi'n mynd i gael atebion anghywir, a falle bydd dim modd dilyn trwyddo gyda'ch gwallau chi. So mae'n holl bwysig bod chi'n sicr pwy ochr mae'r sain a pwy ochr mae'r cos. Felly mae'r 60 rhaid chi ddilyn yr ongl o gwmpas i weld le ma'ch 20 chi'n mynd, a falle tynnu llun ar wahân i weld eich onglau chi a dodi'r linell, y grym paralel a'r grym perpendicular. Y gerffrithiad yw'r ein ar grym. Grym paralel, grym perpendicular yn y mannau cywir, holl bwysig. Nawr gallech chi, o da ni 0.3 yn y cwestiwn. Os bydde gyda ni 0.5, ni'n mynd i chwarae gwmpas fan hyn nawr. Os oes gyda ni mew fel 0.5, bydde ffrithiant maximum yn mew ar yn 0.5 lluosi sef 60 cos 20, a hwnna'n dod yn 276.3. Felly chi'n gweld bydde ffrithiant na digon i ddal y ddau yn ei lle, neu ydw am mynd i symud lawr. Felly ffrithiant maximum yw hwnna. Mae 201 plus 50 yn mynd i fod 251 ish. Felly ydy bydde fe'n llonydd. Bydde fe ddim yn symud achos mae maximum bydde fe defnyddio llai o ffrithiant i ddale yn ei le. Os bydde gyda ni 100 yn tynnu lawr, y T yn hafel i 100, mae'n ffrithiant ni, fel oedd y gynnau, ffrithiant maximum yn 276.3. Nawr, mae'r grymoedd sy'n moyn dod lawr yn 301 ish. Felly, bydden nhw yn tynnu'r gwrthrych lawr a bydde F yn F maximum achos mae e yn symud. Bydd y chwarae o gwmpas dy peth o'r grymoedd ni wedi wneud fyna. I chi'n cael gweld beth sy'n gallu digwydd. Ydy bynnu pa gyfeiriad mae gwrthrych yn symud a faint o F sy'n angen i wneud lle bod e'n symud neu bod e'n llonydd.